Asak dagiti umam mo, iti sirip ti Espiritu, na isudat malimliwan to, nudumteng iti tiempo. O Kristiyano, sagmurmuray kayo, tadimteng iti asiti Espiritu Santo, kamaudian anintay tiya siglo, apanagadalyo Ebanghelyo. Agpardas kayo nga anak, taitan naginaslan sinag, kadagiti nasundo nga agayat nga umarakog ti pagayatan. Asintupay ti diagrekta, iti sirip ti namarswa, nalak amin nanto ti dusa, kentuok nga waninggana. Akin tayat kayo, takas na't ibilbilin ko, tapno masurutan niyo, di dalat di kinapudno. Ipagnayo iti asi, ken tulong nga manapitapi, tapno ikay tumairisi, nudumteng ti umapiping. O Kristiyano, sagmurmuray kayo, tadimteng iti asiti Espiritu Santo, kamaudian anintay tiya siglo, apanagadalyo Ebanghelyo.